Aye mokwaneire oyo ng'omoro omwabo omochie omonene. Oise moka omwana oyo. Julius Makori nkorokwa, Julius Makori Nyang'au, omwana one oyo one mogaka orarire aa, omwana omogaka natemire komokwanera buna ise moke, komokwana yago takoba buya, yago tari gwancha otige esabu embe, yago tagwancha otigane amang'ana aya ogokora, omwana oyo taikorara nyomba, tokwane hundred percent taikorara nyomba, bori bore moyo, omwana oyo akogenda ochia gocha mambia saa tisa. Bono omwana oyo iga nachire bono mambia ngwakerwa esimi iga iga nde borere, ngwakerwa esimi ng'a inchuo ochie korora omwana enchera chinchera inye chiria chiamatia ekomoino, ng'a na omwana are rikarabati ime, nanyora mani omwana iga abotoire, noo araire. Bono omwana oyo, okoboko ogotambe kwamoita, ntobwate gose omwana gose aitwe bosa aro, okoboko ogotambe, natebia nkwanere omwana oyo, buna ise moke. Tata omwabo bweka bono ge tata omwabo bweka obe mpaka obeire ebarimo, tata omwabo, abwate ebirengererio ebibe, natebia nkwane omwana oyo. Omwana one naki akorokwa? Sira ase class eight eh, ochire echela abwate chicertificate isato, basi chicertificate isato, nasibwe emiaka ebere, ochire obogoirie ecourse chicourse chiaye isato, omwana omwe nasira bono chicertificate atwire nyomba na isato, chiaye, akorete egasi ya amagoko, abwenerete asibetwe ki boss maate bogere. Mbateba ng'a Bamasemba amaka chinungu jumamosi. Bina kwamboka. Inche oyo ngokwana omwana oyo noyo omomura ominto omokogoti ninche omonene. Omwana oyo ninche inde nere iga iga, nikaransa nere aa kera rituko, namotebia mogaka, kora iga, mogaka tiga amang'ana amange genda nonye na ekanisa osaberwe, gaki ebibe ebi tata kwabeire okogwerukereria kera engaki egento naye kera engaki na egento naye. Kwairirwe echela kwaberire oo, mogaka agachia otige tata, ontebia aunty natigire. Aya, rituko riarenge ria chuma, enachiete ekemambia saa kumi na moja, nkagenda nkamotura, mogaka eh, imoka togende ekonda forest, buna twatebaneti, agantebia aunty omotwe igo okong'atia, tindi kogenda, eh tindi kogenda, omotwe igo okong'atia, omotwe bono buna okong'atia aunty aye genda nkagenda. Buna nachire ngokora amatuko abere ngoaka esimi gocha ng'aki bono batarang'akera, ngoaka esimi gocha. Ogontebia mama ogontebia mogaka nakare, mogaka kori ninsi baruseti nyomba na abamanyi, bamoiterete emete moina, ngacha, nkanyora ekeene gaikire. Aya jumamosi, goiterwa aria amaosi, naetire oo bono mambia nanyorire chingori buna atingire, noo chibutoire noo chitigarete. Rero na esabari nare gochia buna naikire ngorina nde egari, ngotebiwa mogaka okure, buna naonchoka iga. Lakini omwana na omobe, twamokaneti tari koigwa. Ekuru bwabwate nembe, gaki togotebia Nyasae atwabere gaki tari intwe twamoira nokoboko kwaye. Erieta nene Francis Mayenga, ekenyoro kia Bosamo A. Igo nanyorete omonto orutirwe aige amatanga mono anyang'ai, arwete ekenyoro ekenyoro kia Nyabigena, omomura oyio noyo bwa Ombochi, egotebekana ng'a tari muya oraretire aa. Eeh bono igaa Bosamo A, inche na omotureti bwa ekenyoro kia Bosamo A. Igo nachia koboka mambia nakerwa esimi natebia omonto nare ekenyoro kia okwete. Iga aretetwe botuko agatugutwa, omomura oyio arwete korwa ekenyoro kia Nyabigena, na omoba konya gochanda abanto ekenyoro. Bono polisi yamobwate yamoirire, pori yaani oirirwe omocheri. Igo bono nigo tokumeti abanto ba ekenyoro kia Bosamo A, abanto bakoretwa ake engaki batugutwa para, na omogaka onde nere nachete agakwera igaa agakumota agakwa. Etokumeti ekenyoro eke bono tosinyire ng'a nki togokora, nonya na abanto nabo toichire iga, abanto ntwachiete mogondo, igo tokumeti amang'ana aya omonto akorusia ekenyoro ekeng'ao ocha koreta otugutu igaa. Bono tosinyire ng'aki togokora abang'ina motagokura ng'aki togokora bono iga. Bono bono amang'ana aya atosinyire, kera rituko twanyora abanto omonto natugutire aa, abanto barete omonto korwa ase gete atambe bamoreta bamobeka ekenyoro giaito aa. Bono ntoroche nabo abagaka nabo bare igaa nabo bakumeti, amambia isemoke, atebe ng'a omo omwate okonya twachire gotema kong'o koonya omomura otari koigwa, iga abwate okoboko ogotambe igo, nonye enyomba gete mwamochumba igoro agasoa nyomba aka bakarusia chibesa. Aratware emiaka kumi na sita iga, gose 21 abwate. Narenge iga iga tachieti ande, nkarua obokima tokaragera mpaka tata omwabo amonyomba iga iga. Tata omwabo akabasabera, omwana agatebia togende korara, noba na abana bamwabo bonsi mpaka omoigwa bwa omwana oyo. Bagasoka isiko bakaenda baka bagatirimboka iga, omoigwa omoigwa omonene oare maate daddy. Bono riria bakoenda iga omwana oyio ataraika ataraika geita, bakamobwata, baria bande baka bande bakaenda nyomba bagotuba abande oborangeti. Abo igo bakamoira nyigwete omwana agateba ng'a mama mama bakong'ita bosa naende bakong'aka ase ndwarete, ninki nakora ntabwati? Naende ngotebia tata omwabo igo omwana oyio buna agokwana, igo omwana oyio soka ango isiko, tata omwabo gagosoka akonyora abanto gochia tata omwabo gakominyokia gochia rogoro ng'a mbarabwo aba bakoira omwana mbarabwo aba, bakominyoka rioka gochia rogoro bakomobeka egari ime. Obakogenda igo inche timanyeti gaki nabachiete igo. Enge saa tatu omwana one inche bono atanye koreta kende ndore. Abatebia ng'a nkoiba lakini nanye korora kende. Yare totebie omwana. Omwana one, omwana one nabo nomokarakari lakini ase esegi, lakini ase ebinto bire binanye korora. Bakoreta. Baba baba eri buna eri Jumamosi eye narautia. Amokwanete Jumamosi inchuma, inchuma inchuma nabo bamoruseti iga iga, aba community naye are emoirete ekamoira gochia aria egachia ekamosibia. Ntomokwanerete ekero achete, omwana agateba inche gaki natigire bagonsiba bosa, ekiagera bamoirete bamoboreti nki omorero oyo oki ogotara noro. Akamotebia omomura nere igoro iga iga, bachete roma abamaasai bakang'ita amaiga emete ime bosa bosa. Bakamorangeria korwa nyomba bakamoita. Omwana oyio agateba naki ngotarera omura oyio ntagete imwake. Nonya na anko yaye mbamaete. Erinde agatebia abapolisi inga eyio igo. Ekabatebia bakamotebia polisi inga bakamotebia, nase eng'encho ore omoenenu twagotebetie ochiche osabe amabera, naki ota to twakoruseria iga iga, naende ng'a ogatwoma abanto bane, na inche naki nagoitera. Igo ere agakorana, tinkomanya mbarabwo. Igo bono baba. Egari njabwate number plate, njabwate na tata omwabo naminyogeti akaminyokia mpaka para, njagora aria bwasuma. Abanto abare omo. Ere omoigwa oyio atebe oyo omwabo oyo omoigwa oyio. Bono igo bamenyete nere iga iga ne cousin yaye. Bamenyete na abana nabo bare saidi ya abana batano. Enyomba eye. Omonene iga akorokwa Daddy Derrick, alafu oyo oyonde akorokwa Kennedy, oyonde akorokwa Bendigito, oyonde agake tinkoinyora amo na oyone Deno. Abande babo. Nyomba. Nonya oyio omoiseke ominto agantebia, aunty, inche nogi nkorara maate aria igo onde na obwoba, toracherwe botuko toitwe. Ngatebia mama, bono omwana oyo akorera inka aria maate omwana oyio iga abwate. Agantebia iga, bono, ngatebia mama omwana one tiga atigare korara ase eng'encho nere bweka mbwate. Omwana one iga are maate nabo oranyore bagoakwa, buna erio achete akarusigwa nyomba, omwana one atamete agasoa nyaro. Erio airwe agachia gosibwa emete aria amagoso, omwana one agatama, bakamorusia nyaro ng'a soka nyaro, bagasoka. Lakini rende bono, aa nabo bakorara, bare zaidi ya abana batano, lakini oyio nere omoharibifu. Aa nabo bagoteba ebinto biarutwa. Ng'a bikarutire emaa tinkomanya, tinkomanya neye gose neye aro timanyeti. Naende omwana oyo nere aete ekebugu akamotebia nyindendere enyomba. Ata ateba omanyete omwana oyo nabwate okoboko. Egento giokomoreka, gose nkoigwa. Ee, amo neria yao. Ezra Ombuche. Ng'aki yarenge? Ng'aki Akorokwa Ezra Ombuche. Eria na Robert rire Ombuche. Nka amatontera, ekenyoro kia amatontera. Naki yare oo? Miaka erenga bono? 24 years. Naki yare mpaka bono mwacha komonyora? Omwana twaragerete nere buya, agasoka gochia isiko na abana bande, agasoa nyomba, oyo okomobwatia agatigara magega, ekero atigara magega, akasoka nere, agantiga nkoragera, konya tindakora koragera inche, barabwo mbatangete gokora, rende bakagenda nyomba korara. Riria oria achiete gosieka, nario abanto bachete iga, bakomotebia twende gochia twende hapo kicheni, bakoenda naende gochia nyomba, goika nyomba, bakomokomora korwa mogongo aa, bakomotuba oborangeti. Oyo orenge nyomba omoigwa, nere bakamoata bakamoonchora na ematress iga bakamotuba makotocho bakamotuba gochia inse. Bakamotebia kijana kuja hapa twende hivi, bakarigereria enyomba abwo ebinto ebanyamito mbiyo, bakairaa akabango aro omwana akobogoreria ebikoroto bie nachete goaka omopira oyo okomobwatia. Bakabogoria ebikoroto eke kamo bahati mbaya gekagwa, bakana kerokio na esimi nero aunty yaye omo omoisia okomobwatia, bakaenana na echichacha ibere, bagasoka nabo bakagenda. Nario omwana aigwete eriogi ngochia gosoka, ogonte ng'a eh bairire endugu chiroro abwo, nkobabwatia, ngoika gati kabere iga, bakong'ea gompima amagena, nkoirana, ekero nabanyorire bono ase egari, bagokia egari, nabo nabaminyogeti iga togosoka epara tore na omwana, bagasoka na egari bagatira mpaka buna bono twanyorire omwana atindete. Omwana oyio onde oagetwe ere noara? Ee noara, titimanyeti gose nang'ai asokire gochia, ee. Ogosaba kwao gochia ase eserekari naki? Ki otagete ng'a neye igo ng'aki otagete? Inche nagoteba bachunguse tomanye ng'a nki rende kiagerete omwana oyo bakomoita bosa, bare goteba ng'a yaya neke erinde eserekari emanye tobwati richiko. Ekenyoro nkereki? Ekenyoro omotontera. Esabulocation. Atieko.